sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Lolita Lempika, Lolita Lempika komplekt. Värske ja eksootilise lõhnaga Lolita Lempika parfüüm on ideaalne kooslus lagritsa ja aniisi säravatest varjunditest. Naiseliku ilu rõhutava parfüümi aroomi muudavad maagiliseks selles sisalduvad koostisained. Nendeks on näiteks kannike, vanill, praline, tonka uba ja iiris. Hinda stiilipuhtaid ja salapäraseid aroome ning proovi kütkestavat Lolita Lempika parfüümikomplekti. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.